Iko bai bai malai kha chwng. Tamjani nokol rok hwnwi pailai tong motom sulai. Chwng sokphai khe da amsong mang bai mami no phunukgwi nang tabuk tang khai tong borok o jaga. Tini hwnkha khe bai ni kok swngna naio oi. O hai khe da moso duri na hwno bo. Chatang songna naina. Muya kwran. Tak kwchak bai ani nari ko binti kwchari manakha. Ano cha kapsa khari ga dei. Cha da tong. Iko sokphai khe borok. Ang borok na phin phaijak. Ka biyang kha. Kaham jotono no. Town phaising phailai de chwng tabuk phungo. Satung tungman nahari. Bai koto tamjani manwi paina pho hwnwi logi sono ang bagwi phailai. Tai bai khwnai. Para bo thangani chwng tini. Swkang shopping khaibai, ako bai nogo thangwi packing khaise para thangani. Lerkho, koita jon para sogwina. Bai songbai malai ako borok sokpaijak kho. Naigena borokno. Iko bai bai malai kha chwng. Ani shopping khai tongo ta bini blouse rok paijak nai tongo. Digana nyanya hwnwi phailaimani kisa. Tamo aswk sombak sombak wngbai khe nogo bag. Taga chwng Botla thangana phatwi rok painani. Satung bo satung. Chundi pas packet paio. Aswk kheno chundi chanai hai da o goli rijaknai. Oh. Tamo, tam koi rok beri sai tong lai. Ang le. Iko chwng phatwi pai tong lai o jaga. O hai o jaga se Bhutania ni gorong dugan tabuk. Bottola o iko ro. Agile Sukuntala se phalo tabuk kha o jaga to hai kha. Tamjani nokol rok hwnwi pailai tong motom sulai. Nogo thang jai tabuk. Chini ri rok packing khaijak bai ako. Tam nogo thang sidi packing rok khai bai ako bai para thangani chwng. Ma hor mang phaikha sokphai man tini. Bag tikhlai di. Chwng sokphai kha da amsong mang bai mami no phunukgwi nang tabuk tang khai tong borok o jaga. Manjak oro tam khai tongwi. Bora sai tonglai kwtwi. Sin manta kwtwi tu de. Ana ma tam se nungwi tong haino. O jaga bo. Ama. Ani ama. Aro kha ama. I thanglai tei kha ang nahar bai butu butu khai tare. Ma. Oh, kwchang sukang. Phung kaham jotono para phaijak ang iko phungo tabuk mamui songlai tonglaio, pailaiya song tonglaio. Mamui rok songlaiwi iko mwkhwtwng rok khuklai tonglaio ta. Miya sarigon chwng para phai paikha. Sal thangkha tangkha ang miya kaham khe video se khai maliya. Tini hwnkha khe bai ni kok swngna naio, oi swi rok tamjani phung tongbaikha. Chini cousins ni ta bono first cousin jotoni okra cousins ni bisingni mama kotorni bwsajwk ta bo bini kok swngna naio tini. Abo mwkhwtwng rok khuklai tongwi aro chair rok thik khailai kam pailai haino tei kisa kam rok khailai tong. Ang mwkhwtwng rok khuk tongmani phunukgwi nang tabuk norok ang mui song tongma rok mui rok kunu phano se ready khaijak iko phung phung tabuk baji tongo iko 9ta kanai khe atise abo se. Taphang borok phai phai rok sikung mwkhwtwng khungai rok naigena. Kor chair table rok rwkai tonglai. Ayang phaising bo. Ama tamjani lai rok khoroi tong. Tam bagwi lai rok khorsa mano. Ha? Tangwi am hai khe sui rwnai? Yogo. Oh, yang khe chair rok kaka rok thik khailai tong. Mai chanani oro, or mai chanai. O hai khe da moso duri na hwno bo. O, o sirok tamo wng aswk? O si kosong ko boron. Ha? Kwchwng bigra ta. Obo, o si kosong boron phai boi tong phai gasa bo. Moso hasing. Ma chiring kha moso mama. O moso mang jotono. O moso. Hingke? Omo hasing, i abo risum. Risum kuphuri pai bikha? Risum. Yang kha gudok. Gudok ni bagwi obo khe. Yang kha mwkhwtwng khongai rok. Chatang ni bagwi wng tonga. Chatang sunga naina. Muya kwran. Om da tok bahan. Tok bahan ni. Om ka tamsa. Obo wak bahan da. Wak bahan da. Norok ka tang khailaisa. O, mwkhwi sai tonglaio. Yokjak marung to yago. O. Tongkhla ha amlai kwbangmano. Yo, amlai. Omo amlai kwtwi se nangya. Samoso. O, thentwrwi ja salai noro. Thentwrwi tong horo. Twi tugui nagane ang bo. Tao kha twi tugui akoi pai tong sina. Ulo bui borok khor khor pai phaikha hingkhe twi tugui manglak. Yak kwchang bai ani nari ko bandage kwchari mana kha. Thebai nagana mai bukaisa nana pu bandage. Bandage thepai rwgana bono ri rwgana kaisa. Ama bini hi bandage. Yang khe makeup naio do, bo khe bisi makeup rok nai soijo khai tong maya mwkhang pon le tani jatse. Naithok tong kha noro oro ready wng tong de, ang ayang nai phai gana tamung tong. Twi tugui pai drop ang hwnkha hwnkhe tabuk no jotono twi tuklai bikha ta jotono pai tong bai khe borok bo sokpai ani tesa tong kha hwnkhe no hwnkhe parta rok hwnkhe sokpai ano. Ai nai twi tugui pai drop iko bokhorok hwnkha kisi haini bwkhwnai hai khe churam prai ma tong sio ang yang mamui song tong kha iko mama song khe bai nai ready wng tong bai ni ready khai tongo ta. Ang khe yango naigana tamo kam rok tong. Tesa tongo bwkhwnai khusini. Ano cha cup cha khariga de. Cha da tong. Ready. Tamo ama bo? Yang kha gudok bai chatang songwi tong. Yang kha mangso arok songwi tong lai. Switch tu hayo ke. Iko naigra nin sei. Tamo kosom no khe baba mang guri hwno. Iko rujini bwsarok mokol nuk bai kha. Yang nahala do khe nin mokol naigra nang. O mokol nuk bai khe bo. Bo tak se school phai. Yang kha chwrai rok mang nai ko daran bwsarok oborok khe. Yang kha moi ama mami song. Yang kha moi tiki se kothok. Tang am thokliya da. Ha? Thokliya da. O haila rang po iko. Chanung na ganang. Naran yak sabang thamai ka jotono. Bandage thepajak. Yang khe mwtai rwi tong mwtai. Rwi ja pai khe thago mwtai. Rw nai tong na. Tok bahan pa thasa khobo. Wah. Yang kata mo bo? Alu. Oh, nung da ma hanjo. Thasko thong ja kadara. Iko sokpai ke borok. Ang borok na phin phaijak. Jamai da? Ka phai borok jamai tu ya. Iko sini kanya paikha. Naithok mui tong khala mar kheno. Yang na hala batas nung tongha. Asugwi bo ta lasijagwi tongo ar thangani. Khalamani. Yang khe bachwi. Omo khe sini bachwi koto. Obo ya, bo ko koto khuk tei ko bo bachwi koto. Bo bo kanya no ko, bisi ba ya ko. Bachwi kwchar. Obo khe ani pipi. He da? Bwrwi naithok. Bahan siring siring khe tongo chwrai ekdom. Thas na bini juta chikon chikon. Oi. Tamni kapna hwno? Kabui si paikha bo thasingo. Tamni kapna hwno? Non tini da rohor nai bwsa. Wngkha bini khe mokol muktwi si phai tongo. Ta kap di kobor hai. Yang nare buai chikhrang nai tongha. Makeup baje, makeup khaije hanai. Ari phungari hungjak bono. Tei kibu ya. Phungari hungwi tongnai. Lasi khata. Lasi nangya na hain naithok wng tong tei tem lasi na na. Kanya katal no khubo bisi kwcham khasuya kho. 3-4 bosor ka khata, 3-4 bosor jor tei no kwtal khe ma tong ta. Yang nahani. Comment khai di. Borok tira solai. Solaio na. Tamo kanya khe kap tong kha no. Kakai bai momo de chai mankha? Ha? Kakai bai mai de chai mankha? Kanya. Kanya. Ingya, naithogwi tong. Ba naithok tong tei bwswk. Ani kanya naithok suka. Nwng bai khe ari kwthar. O moi bo phaikala ha. Ba moi ta do sopaino. Oro nko do. Ika solai molai khe phaitika bon soltipu. Jamanyang borok samani tonga. Sorbla kisa kisa. Obo khe moi chikon ani. Obo khe moi koto. Omo khe mami koto. Kabi angkha. Ai, kainyani video khai marung tonglai yango. Video khai ya. Hingke o photo da bo. Ang bubai suka. O norang bari tabuk bujak de sung bujak bai kha. Bujak bai kha. Than thani bujak bai. Than oro bujak lai tongkha dang ang nai phebi gena. O oro kha tamung tonglai sabo jontro rok. Yang nahagari, tiyari, tiyari. Nwng ang bai bamjang da? Ang bai? Bini ama mang tongkho. Kagliya ta, nugya balo khata lasi tong khata bo, swngo. Eng thangwi nai gwnang, tamung tong. Eng thang gorok phai gana. Bai khe cham muthungwi tong tabuk. Borok yang phaiching jamai yang phaiching borok phaijak. O beng berai se nwng mostan. Daran bwsarok obo. Yango songbaya ko mamui. Tongkhu, tamui tongkhu, siro songjaknai bara. Tam sabo kato kuti da? Omo simi no, omo simi tong siwo. Oh. Muthungwi tong da do? Muthungwi tong tong ari. Muthung tongo, bahai se no. Kaham da. Tam ne sengkri sujai khe naithok tong tei ka mostan khayoi. Tei bwswk. Yango thamwi tong laio. Yang khe ko. Kaya yang borok phai, jamai yang borok asukjak taro khe. Sin baran borok bo yang sa muthungwi. Obo khe mami bwrwi naithok. O tangsa kwchaksa. Tabuk kwnyan tubi sinai o jaga o borok phaibai khe jotono asugwi mwtai bo rwi phaibai khena. Nwng da mamu iko sa muthungai mami? Oh, ta mui song tong kusa nang khe aro. O tok pengo, tok pengo. Yang khe misti rok ready khai tonga. Bai cha rok bagwi tong.